Despues di shete aña di opreshon di e madianitanan riba e pueblo di Israel, Dios a haña un hòmber, Gideon, un hende yen di indignashon pasobra e no tabata mira e maravianan di pasado komo un realidat den su presente. Dios a dun'é un direkshon pa kambia tur kos. Kohe e toro di bo tata, esta, e di dos toro di shete aña, i basha e altar di Baal ku ta pertenesé na bo tata abou. Gideon a hiba e buey na altar i reuní 32.000 hòmber pa lucha kontra e madianitanan. 22.000 a bai bèk pasobra nan tabatin miedu i Dios a skohe 300. E bataya a sosodé i nan a sali ku viktoria.